Monit akai along ke akenangsot ke hem rit henlo. Hem rit jongsi kavelote akesung thepik. Laso along kacherapdun abangphu jongsi do pulote arnam pule hok tame. Sonsi Kurna Bey arong amekar pherangke klembang Aruni Bey ahem sitame lang kanglum pen ajok hem rit kanahok kedokok ajok Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi arjulongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang labangso alam palesi DC Nirola Phangchopi atum pen chingvaisi VDC Chairman akehai Kiron Tokbi arisangho atum pen vangsi Aruni Bey ahem an palilo lapen tingban phli sitame kerap pacherponlo. Lapente Aruni Bey sitame Doctor Tuliram Ronghang lapen VDC Chairman Kiron Tokbi aphan choro pacherponlo. Phuloni pen Barithe Tokbi report, Time News Diphu. Arni isi along pen arve keyang chimit mepin pen neli hem sitame penang-o tingbang e kanahok dolo. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ting nangrapponlo. Laso along akehai Langhin VDC Chairman Kiron Tokbi alangli sitame neliphan nangrapponlo. Lapuson nangkerap thek ke neli ahin pen sitame alanglitum aphan kurvangthulo lapen alanglitum aphan sitame chorolo, la-an sose alanglitum aphrang chepaphrangpon thekji aphan. Karbi Anglong along akehai Doctor Tuliram Ronghang neliphan lapuson ting banthom dak neli hem nangpale thot alangliphan suri suri kachoro pi pajirponlo. Alangli lapuson neli kesung dak along nangkarjapdun thuhi lapen neli kesung along lapuson nangkerapdun ke isi mesen angtheklo pusi neli kai aphan ke alangliphan mathaponlo. Lasi alangliphan sitame la-an sose angsong, la-an sose non ephrang kevang along sitame alangli sitame kemesen keklem kedam thekji aphan sitame neli ahin pen sitame la-an sose suri suri akardom pajirponlo. Si nanglitum media korte atum aphan chorolo, nanglitum tame labangso asai along nangchetongdun apot. Neli choro kangtung aphrangsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akhai Doctor Tuliram Ronghang CEM aphan. Pi apot ma kachoro kangtung pute alangli henlo inut Karbi Anglong along atok ano non kodak ma keduk kesung keboi kedo-an kelangdamlap kecharidamlap alangli henlo non mat ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehoi alangliphan chorovek nangji. Pi apot ma kedamtang nithom niphli aphrang lo, ladak ilitum pirthe North East angkang arve kethepik ajok alangli Ingti sangho, alangli pherangke klembangphu, alangli news editor alangli hem tame lason ghotona kesung kephodet pen ajok neliphan tongsekot alangli birta nangpalelo. Laso birta nangpale ateng neli tame tongsekot CEM sir aphan kachiningri ateng pen alangli tame tongsekot neliphan nangpingkhatlo, lapen alangliphan pini asapvet tame ting banni banthom tame CEM sir pen arideng pen nangpajir tekanglo. Laso pajir pen neli tame alangliphan ahem an angthonkok anlo. Lasi ilitum munthi damning, ilitum a CEM sir isi pen isi ilitum aphan kachingthur asai pen chenglok, keduk kelak arat pen chenglok, kadokave aphan tame laso asai nangdeng pibomlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan isivet a message kipi ingtung ilitum ahoi pen, ilitum a CEM ke kadokave arat aphan ta kelang kachetang plup abangphu, ata alangli dotik ilitum Karbi Anglong arat kesung ke itum jokvekji pusi neli tame neli ning chethelo. Lasi la-an non ephrang kevangjilang alangtum pine kesung keboi do tame neli disaster management atum pen tame chingvaipi-ikpo. Alanglitum ahem lang kanglu aputhak tame neli tame tongsekot DC baideo aphan chiningri pen alanglitum pima ahem along kenahok ason kedo-an ason amung tame kepalong pilavi aphan neli DC pen tame chiningripo, lapen CEM sir tame ako chiningri ponthupo pusi alangtum aphan pachini pon-iklo. Song nangkerap thek apot, neli kai dotik ke neli kangsam ta tengne to un-elo. Dala akehai VDC chairman aphan nangliphan nangli ahin pen pu. Neli ahin pen neli ning sampik anlo, an kesung hu nangkerap thek apot. Nelitum neli somar ko-an ne kechan, cholong thekthe ko-an ne kesung. Non ason kesung hu nangkerap thek ke neli kai ke tengne un-elo.